Kan caan a tlin cang caah pumhnak hram kan van thawk pah cang hna lai. Pumh hruaitu ding kaa thimmi Baibal ca ka van rel ta lai. Jeremiah dal 30 le dal thum cang thumnak nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le lianngannak le velngeihnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian nung, na fale hna nifatin te kan nunnak ah lam na kan hruai i ngakchia bik in upa bik tiang kan nunnak zong himbawm tein na kan zuah i nihin ni ni thiang ni zongah dam le lawm tein nangmah thangṭhatnak ding caan ṭha zong na kan senh caah ka Pa na hmasa bik ah nangmah sinah lawmnak bia kan chim. Kan biakmi kan Pathian nung nihin ni ni thiang ni hi ka Pa khuasik lak le hawhra lakah ko hmanh sehlaw damnak na kan pek i na fale mah vialte zong nangmah na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat khonak ding caanṭha na kan senh lawng si loin ka pa dam le lawm tein na hmaika ah ka pa na ka hram ah kan rak chuak ṭhan cang. Ka pa Caan tawite nangmah kan i thangṭhat laimi kan caan zong nangmah na kut thiang ah kan i chanh. Satan tukforhnak le vansannak zeihmanh um lo tein zalong tein le thinlung biatak tein nangmah an thangṭhat khotu na fale kan sinak lai Thiang Thlarau nangmah bawmhnak kan in hal ṭhan. Kan biakmi ka Pathian nung pumhram kan thawk cang lai. A kan hruaitu praise and worship kan fale si hna seh. Ka pa na hla na hla thiang kan sak lai mi siseh caan ngeitu dihlak si hna seh na fapa sin in kan theih lai dingmi thawngṭha bia si hna seh ka pa na bia le na hla nih hin na fale kan nunnak kan thinlung ah rian a ṭuan i cuticun Bawipa lei ṭha ah a tlami thlaikeu ṭha bantukin Bawipa kan nunnak ah kan ṭhanpi khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah lila tu rak i phuang ṭhan hram ko. Kan chan a hram thawk in a lai in dongh tiang nangmah na kut thiang chungah chan bu in a kan khamhtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in zangfah kan in hal kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Zarhpi zarkhat chung rianṭuan mi nih rian kan ṭuan ah siseh, siangkai mi nih siang kan kainak ah Bawipa nih damnak a kan pek i snow lak le kik lak ah hi bantuk in amah thangṭhat kho ding a rami zumtu vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti ka chim ka duh. Atu caan cu a dial khomi vial kan dihlak in kan dial hna lai i thangṭhatnak sang bik ti Bawipa thangṭhat ṭhan ding kan sawm hna. Thungkom kan Pathian, zungzal hmunmi Pa, nan min a lianngan, nan min a thiang. Cungnung bik Pathian, Bawi vialte lak bawi bik, sunparnak le thangṭhat na kan in pek. Na thi na phuan, nan nu nan nem, zaangfahnak in na khat. Na channak le na dawtnak ruangah zungzal kan thangṭhat lai. Na biakam a fek, zumhawk na tlak i palhnak ngei lo mi Bawi. Leidang vialte nunnak dihlak nih na min thangṭhat hna seh. Kum kan Pathian. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, Bawipa thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, Bawipa thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thungtong kan Pathian, zungzal hmun ni pa, nang min a lian. hmasa bik ah kan Pathian cungah lawmnak chim hmasa kan duh. Tuzarh cu kan theih bantukin cawn nikhat ni in USA ramchung kum hra chung an tuak ning ah a hawhra a tam bik a si tiah an timi chung ai tel i cu hawhra lakah zarkhat chung khuasik lakah rian kan ṭuan, kan i chawh kan i leh hna, siang kan kai hna. Sihmanhsehlaw cu tlukin a zualmi, a kitmi hawhra chungin kan Khrihfabu chungah mawṭaw tlukrilhnak, i khawndennak, harsatnak um lo tein zarkhat chung kan nun Bawipa nih lam a kan hruai caah Pathian min thiang thangṭha si ko seh. Bawipa hi kan caah a ṭha hringhran ti hi cu nolh lengmang ding kan si ko. Nihin Bawipa tlang thiang ah phan khomi Pathian fanu fapa zumtu nan dihlak hika hmun hin lunglawm tein kan in dawn hna. Bawipa nih thluachuah thar he lam in hruai cio ko hna seh. Zei cun a dang hlan te ah bulletin kha thawng kan thanmi he kha ai ve aa lo lo nan kan va ti khawh sual kan si. Vai ah cahmai cu um lem thawngthanhnak lei kap i leadership training ah khan February ni kua ti khin aa ṭial. Cun ICBC Sunday zong kha February thla ni kua ti khin ai ṭial ve i ICBC Sunday February ni kua kha cu a hman. Sihmanhsehlaw leadership training ni kua timi kha ni riat tu in a si deuh lai. Khate ka thong kan than tik zongah zia aa lo lo nang vun kan ti sual lai cun nihin caan hmannak chungah thawhlawm peknak a tang ah khin Bible relnak ti si kan hnulei thawhlawm pi lio ta kha kan vun i rin ve deuh sual bi si kha thawhlawm caah thlacamnak ti te khan vun si te lai ti kha bulletin pahnih te kha vun rem hmasa ta kan duh. Nihin pulpit i pangpar pangpar kan hmuhmi hi Reverend Hrang Cung Hnin le an nu nih an fapa Emmanuel Van Uk Hnin chuacham tuak lawmhnak caah an kan ṭamhpiakmi si. Kan i lawm hringhran. Kan fapa Emmanuel Van Uk Hnin tuhnu hmailei ṭhan liannak ah Bawipa thluachuah a tin co chinnak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun mithar mit dawnnak leikap ah kan vun kal hna lai. Nan min ka vun chim tikah zaangfahnak te nan min ka vun aumi kha nan ṭhutnak hmun tein nan vun kan dir piak te lai i zapi nih kutbenghnak he kan vun in conglawm te hna lai. Michigan in a kan tlongmi Sama Khin Me San in a hawinu Mapui na ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta la. He kha kutbenghnak in. Cun Pu Zi Iap an tunu a nai thlakhat masi thlahnih aa dik Hakha Dawthar ahkhin a nu nih zong nih a thi tak i a va hnu i kalak te um ah a pa zong nih rak thih tak bal cang rak thih tak cangmi nungak Zing Ṭha Sui eh i ani student visa in hika hin a phan mi si. Cun student visa ṭhiamṭhiam in ca tin tlem na ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta vela e ka le te khin. Cun Pu Philip Ni Vung an tunu Rengkun LBC Pastor Reverend Dr. Biak Hnin a fanu Dawthlei Khun na ṭhutnak hmun tein e hika te ah hin student visa in a si ve. Nan dihlak cungah kan i lawm. Siang nan kainak ah siseh nan khualtlawn lam thluan ah Bawipa nih lam in hruai hna sehlaw thluachuahnak he in umpi ko hna seh ti kha nan sinah lawmhnak vun chim kan duh. Cun thawngthanhnak lei ah pakhat te tlangvar Hniarmang nih biakinn saknak caah tiah dollar 200 a pek i amah cu ai pum. Pu Hniarmang kha naa pum kho ma zangfahnak tein bia tangka tu na vun kan kuat mi sarua a lawmhnak ca kan kut vun beng piak ta ko hna usih. Cun thong thanhnak ah ka vun kal lai i thawng kan thanhmi hi kan nolh lengmang ti lai lo sau tuk nan ti caah i kan thanhmi tu kha ṭha tein ngei khawh piak kan zuam hram u ti kha a vun chim hmasa ka duh. January ni 19 2025 pumdi ah bupi tawnnak a um lai. Kuaram rel a si lai caah tipil ing cia paohpaoh kha zaangfahnak tein nan tang dih lai tiah kan in sawm hna. A hlei in kan mino kha tipil ing cia nan si kuaram relmi ah nan tel fawn i meeting bupi tawnnak kuaram rel tikah nan chuak dih tawn i kha kan mino ka hlei tein tan piak khawh nan kan zuam lai ti kha a hlei tein kan mino kha vun sawm kan in duh hna. Cun nihin pumdi ah kan hnulei Mizoram in kan ram ah a kalmi hna kan a khong singin kan pek ning ahcun a trip to Homeland timi ICBC program pakhat a si. Cui a kalmi hna nih nihin pumdi ah report peknak an kan ngei lai. Kan dihlak tangta cio ding zong in kan in sawm fawn hna. A tang lomi caah salai a salai lo. A tangmi nih hi cauk hi anmah nih a trip to Homeland timi cauk ṭha ngai in a literacy committee director nih a chuah i a ṭha taktak a quality zong ṭha ṭha a chung ca zong a ṭha a tangmi longlong nih i lak khawh salai a tang lomi nih nan lak kho lai lo i nan tan a ṭha taktak i hi nan duh cio cun tang ding hrimhrim in i zuam hram u ti kha a vun nawl kan duh. Cun February ni 9 2025 khi ICBC Sunday a si lai. Sangkip hlazuamnak a um lai. Hla hlahlun a si lo. Music director nih hla thar a phanhmi hla a si. Atu ah hin hallway a hnulei ah khin cu hla copy cu chiah cia a si. I lak cio khawh a si, cawn cio cia khawh a si. Cun EC ah chuahpiak a si rih lo nain pastor te nih laksawng tuah cia si. EC nih an proof hrimhrim hau. Laksawng tam ko thong khat hrawnghrang khi phan. Maca cun sang biatak tein tutan ah nan zuam ding ah kan in sawm hna. Cun sang hnih sang hnih in kawmh a si. Kawmhmi cu ka chim lai lo bulletin ah khin aho sang dah kan i kawm ti kha bulletin ah nanmah tein rel cio te u ti kha vun chim kan duh. Cun February ni riat 2025 ni khi leadership training a um lai. Hruaitu dihlak tang dih dingin kan in sawm hna, kan in nawl fawn hna. Hruaitu dihlak tang dih dingin kan in sawm hna. Kai cio ding zong in kan in nawl fawn hna. Cun hruaitu lawng si lo, hi Khrihfabu chungah a siaherhmi paohpaoh kai khawh a si. Cun atu lio Bible siang a kaimi kan fale hrimhrim kha hi training ah hin kai ve ding ah a hlei te zong in kan in sawm hna. Hihi a biapi tuk. Kumpi kum khat chung kar kan hlan hlan ah hruaitu vialte kha training i pek cia. Zeitindah kum khat chung kar kan hlan lai, committee le ministry ah zeitindah rian kan ṭuan lai ti kha a si lai caah a biapi taktak mi si. Vui dang bantukin ruah lo tein hruaitu vialte cu kai dih ding hrimhrim in sawm nan si ti kha vun nawl chap vun nawl ṭhan ka duh. Cun hin pum dih in pabu EC meeting um lai room 113 ah a si te lai. Cu vial cu nihin thong kan than khawh tawk siseh law kan hrelhmi um sual ahcun a hnu zong ah than chih than chih kan vun i zuam than te lai. Tampi kan i lawm. Cathiang kan rel hmasa ta lai. Phungthluk bia ngan pathum an phe pakua in Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hlan in upa tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in a liam lai. Na mitsur nennak khor cu mitsur hang in a liam lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah kan dawtu kan Pathian maw Bawipa an hmasa kan min thangṭhat si ko seh. Maw kan Pathian kan i lawm tuk ko. Na fale ICBC zakhat chung kan rianṭuannak, kan umkalnak, kan khuatlawnnak chungin nangmah nih na kan umpi i vawlei cung i harsanak, mitthli tlanak, lungretheihnak chungin nangmah nih na lam na lam na kan hruai i nihin na thawṭhan ni ni sunglawi atu caan te zongah na tlang thiang hi vialte minung zong hi nangmah thangṭhat khawhnak ding caah caan ṭha caan sunglawi a kan petu maw kan Pathian nu na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa kan i lawm tuk ko. Nangmah thangṭhat in kan rat tikah maw Bawipa kan pum lawm si loin nangmah sinah kan hmuhmi chiahrai chiakha siseh, kupu thawhlawm in siseh, a dang dang pekchan in siseh, na ke hram ah kan rei put cang. Maw Bawipa vialte chaw hi nangmah nih kan cohlang piak law nangmah nih a ṭha bik i maw Bawipa thluachuah kan pe piak ko. Maw kan Pathian nung a petu vialte an nunnak ram ah nangmah nih umpi hna law lam hruai hna law na thluachuah a rel zial thiam-i ṭha chin pakhat hnu pakhat a rel khomi na fanu na fapa an si khawh ding caah nifatin te an nunnak ah Bawipa nangmah nih um law nifatin te an nunnak ram ah a innchungkhar cio ah nangmah na thluachuah za he lam hruai ko hna tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lunglawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Ka chung mipi tuk i hla ka sak tikah ai dawh lonak tampi a um lai nain rak ka theithiam u ti kha hmasa bik ah nawl kan duh hna. Ka sak dingmi hla cu zumhnak hmuitinh ti a si lai. Ka ruah ah ka lungthin nih a phan kho lo Bawipa remruat mi cheu nih vawlei chawva sui ngun kawl i an vah lio ah kei misual hi Bawipa nih a bia chim le tlikpi ding rian a ka khin hi vawlei mi hna zohnak ahcun hruh rian a si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial mi rian sung a si kan ram nih zumnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian nih ka thiang thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka phunglam zulh in nan nung cang lai a ti. Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai kan kal i kan zulh ahcun kan tlau lai lo kan caah he thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. chim ko lai Thlarau Thiang nih rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in piak aa her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Vawlei nih a dolh lai i a lo te lai. Vawlei pum hi rin awk tlak a si lo ee. Kum 70, kum 80 chung ca lawng an si. Thih hnu thlan mual pin lei nun na ruat bal maw, na ngei cang maw? Zumtu unau a rauh hlan ah rak kir cang tuah thlarau ram ah. A poi lo ka chim ko lai thlarau thiang nih rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak aa her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. A poi lo ka chim ko lai thlarau thiang nih rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak aa her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak aa her na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Kan zapi ca Bawipa nih thluachuah naam pek piak ko seh. Pathian thangṭhatnak thladawh kan sakpiaktu Shelley cungah kan i lawm tuk. Bethel sang cu Bethel, Bethel sang cingcing an si ko. Nihin hi Bethel sang nih an kan caan an hman piak an caan in kan hman piak ni a si. Caan hmangtu vialte cungah kan i lawm tuk. Atu caan cu Pathian rosung fanu le fapa kan ngeih tharmi hna caah thlacamnak a si lai. Certificate pek a ka bawmtu dingah Pastor Hrang Cung Hnin kha hmai ah rak chuak dingin ka vun sawm. Nihin ah hin nauthar thla kan campiak dingmi hna cu fanu pahnih le fapa pakhat an si i pakhatnak cu Pu Biak Hnin Thang le Pi Biak Ngun Ṭial fanu Sharon Biak Vel Par a si. Nu le pa nih hmai rak chuahpi dingin kan in sawm hna. Cun a pahnihnak cu Pu Lal Hre Lian Pu Lal Hre Kio le Pi Zanei Cin Kio fapa Aaron Siang Lian Siang Lian Kio nu le pa nih hmai rak chuahpi dingin kan in sawm hna. Cun a pathumnak cu state dang ah a um liomi state dang ah khua a sami hna an si i Pu Lal Ṭan Pui le Pi Hoirin Ṭial Sui fanu Blessing Bawi Chin Rem a si. Nu le pa zong nih atu hi live tein kan sinah an kan pumhpi tiah kan zumh i atu hi a lang tein thla kan campiak ve hna lai. Hi bantukin nu le pa nih fanute fapate Pathian rosung thluachuah nan kan copiaknak cungah Khrihfabu zong nih kan in lawmhpi hna ti kha nu le pa cungah lawmhnak bia vun chim kan duh i cu bantukin fale cu Pathian sin i kan hmuhmi ro an si. Pathian muisam a kengmi an si. Thlarau a ngeimi an si. An nunnak lamthluan ah hin Bawipa Pathian nih zohkhenhnak le lamhruainak hi a biapi bik a si. Cucaah cun hi kan fale tete an pathum caah hin Khrihfabu zong nih thla campiak cio hna u law ti kha vun in sawm kan duh hna. Baibal ca pakhat ka rel ta lai cu dih cun thla kan cam lai. Luka ngan pakhat a hme 57 le 58. Elizabeth cu a ni thla a hung tling i fapa te a hrin. Bawipa cu zeitluk in dah a cungah a ṭhat ti kha a innpa hna le a rualchan hna nih an theih tikah amah tluk te cun an dihlak in an i lawm. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Maw kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, kannih na fale santlai lo, na kan dawtnak le na kan thluachuahnak cungah hin lawmhnak bia hmanh tlamtling in kan chim dih kho bal lai lo. Atu caan ah hin nangmah nih thluachuahnak rosung na kan pekmi hna fanu tete le fapa caah na sinah thla kan hun cam tik zong ah hin maw Pathian kan i lawmhnak le kan in bochannak le kan thlacamnak hi kan cohlang piak hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Na bia i kan hmuh bantukin fanute le fapate kan hun hmuh caan hi zeitluk in dah nu le pa cungah na ṭhat ti kha kan hun hngalh caan le kan hmuh caan caan a si tikah hin Bawipa kan i lawm tuk. Nihin ah hin kan hawile simi hna Pu Biak Hnin Thang le Pi Biak Biak Ngun Ṭial nih an fanute Sharon Biak Vel Par cu na biakinn thiang ah Bawipa an rak chuahpi. Cu bantukin kan hawile simi hna Pu Lal Hre Kio le Pi Zanei Cin Kio nih an fapate Aaron Siang Lian Kio cu na biakinn thiang ah hin an rak chuahpi. Maw Bawipa kan Pathian, hi kan fanu le kan fapa hna hi nangmah nih thluachuah run pe ko hna law tiah zaangfah kan in nawl. Nangmah nih laksawng na kan pekmi na rosung an si. Bawipa, nunnak a ngeitu taktak cu nangmah na si caah hi kan fale hna hi nangmah nih an nunnak run zohkhenh hna law hi vawlei cungah hin nun man a ngeimi chuahhnawhchan a ngeimi siter hna law thlarau thluachuah taksa thluachuah a hmumi an si i nangmah sunparnak a langhtertu le midang ca zongah na thluachuah a phortu an si nakhnga an nunnak hi Bawipa nangmah nih thluachuah rin pe hna law lam run hruai ko hna tiah zaangfah kan in nawl ko. Ngandamnak hmu hna seh law, fimnak hmu hna seh law, thinlung ziaza ṭhatnak zong Bawipa ngei hna seh law, ṭhat ṭhan tein ṭhang ko hna seh. Hi vawlei cungah hin chan saupi a nungmi si ko hna seh law tiah an caah hin thla kan cam ko. Hringtu an nu le an pa zong Bawipa nangmah nih run bawm ko hna. Innchungkhar khar an sernak le fale an zohkhenhnak ah a herhmi thluachuahnak vialte run pe hram ko hna law nangmah na lam ding ah a hruai khomi si ko hna seh tiah thla kan cam. Khrihfabu zong kan fale tete ṭhatṭhan in an ṭhannak hnga ding caah kan si khawh tawk in lam a hruai khotu kan sinak hnga thlua kan chuah ko tiah na sinah thla kan cam ko. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng a si lo. Kan chungtel an si i state dang ah a ummi hna na fale Lal Ṭanpui le Hoirin Ṭial Sui zong fanute blessing Bawichin rem na pek hna nak cungah kan i lawm tuk. Hi fanute blessing hi a chuah ka ahcun hearing test zong tlam a tling rua lo tiah an ruah i nu le pa zong thinphang ngai in an rak um. Sihmanhsehlaw A hnatheihnak, a khua theihnak zong a ṭha dih ṭhan, a ngan zong a dam dih tiah Bawipa an theih ṭhan tikah Bawipa an i lawm tuk. Maw Pathian Khrihfabu zong nih kan lawmhpi hna. Hi kan fanute blessing Bawi Chin Ṭial zong hi Bawipa nangmah kut chungah kan chiah. Nangmah nih lam run hruai law, taksa ngandamnak run pe, fimnak run pe, dawhnak le ṭhatnak vialte run pe law, hi vawlei cungah hin Bawipa nun man a ngeimi fanute si ko seh. Chansaunak thluachuah zong run pe law, a nu le pa zong thluachuah pe hna law, nangmah nih run bawm ko hna tiah thla kan campiak hna. Maw Bawipa, nihin ah hin hi kan fale tete nangmah na kut chungah kan ap hna tikah hin kan hna ngam tuk Bawipa ka Pathian. Kanmah cio zong hi kan nunnak dihlak nangmah nih lam run kan hruai hram ko law, nangmah caah zumtu ṭha le na rian ṭuantu ṭha kan si khawh cio nakhnga kan zaangfah ko tiah a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Tampi kan i lawm. Siahcun kan zapi te thangṭhatnak hla thiang sa ding kan rak dir hna lai. A theimi vialte ra u tiin au tuah. Vanram chungah mi thawngṭha kha an duh. Mi umnak vialte ah lawmhnak la kan duh. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi zeihmanh, ra duhmi zeihmanh, tlang le hawrkuang zakip ah thawngṭha va thanh. A kan dawt kan Pa nih mi sual a auh hna. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi vialte nih ngang le hna hlah seh. Vancung innka ah hung atu an lut kho. Lu nunnak lam ai cu Jesuh a si ko. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi zeihmanh, ra duhmi zeihmanh, tlang le hawrkuang zakip ah thawngṭha va thanh. A kan dawt kan Pa nih misual a auh hna. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi vialte a biakamnak a hmun. Ra duhmi vialte a zungzal in an nung. Ra duhmi vialte Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi zeihmanh, ra duhmi zeihmanh, tlang le hawrkuang zakip ah thawngṭha va thanh. A kan dawt kan Pa nih misual a auh hna. Ra duhmi vialte ra u. Good morning. Bawipa nih damnak a kan pek i nihin ni an i thiang ni hi a biakinn thiang chung zongah hmunkhat te ah amah thangṭhat ṭi ding le atu bantukin a biathiang hrawmṭi kho dingin caanṭha a kan pek caah caan sunglawi kan petu kan Pathian min ka thangṭhat i nihin ah nan hmaika dir in amah bia hrawmṭi kho dingin caanṭha ka hmuh caah ka lawm tuk ti kha zeidang hlan ah vun chim ka duh. Bible ca kan vun rel hmasa ko lai. Nihin i kan dihlak i ruahṭi dingah ka thimmi Bible ca Hebrew a ngan 12 a hme pakhat le pahnih zawn te hi a si. Hebru ngan 12 a hme pakhat le pahnih. Hi tlukin vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin hi kan senior hika hin dir ding a si nain an vun dam deuh lo caah lakhruak in keimah nan hmai ka ka vun dirnak hi si. Pathian khuakhan si lai tiah kan zumh. Kan senior te nupa zong Pathian nih damnak a pek hna i ṭhawnnak a pek hna dingah thlacamnak in bawm cio hna usih ti kha hika hmun in vun in sawm kan duhmi hna a si. Hmunkhat te ruahṭi ding i tlang ka tarmi hi Jesuh i zohchih usih ti a si. Jesuh i zohchih usih ti a si. Khrihfa nun hi kan Baibal nih a hlei in Biakam Thar kan zoh tikah tlik zuamnak he a tahchunhmi hmuh khawh lengmang a si. I Biakam Thar vawlei kan zoh tikah hin Rom pennak tang i a rak ummi an si caah Rom miphun pawl hi zaangleknak lei sport lei ah hin min a rak ngei ngaimi an si i cu zaangleknak ahcun biatak tein thiam le min ṭhat le te hna zong kha an rak uar ngaimi a si caah a si ṭheo lai. Hebru cakuat kan rel zongah hin cu tlik zuamnak biafang cu a hman i Paul cakuat hmun tampi ah hin cu tlik zuamnak kong cu a hman. I cu tlik zuamnak kan timi cu Baibal kan zoh tikah hin nihin i meter 100 tlik zuamnak phun hi si loin marathon tlik zuamnak phun a si tiah an ti. Rick Warren zapi nih mi tampi nih hngalhmi si The Purpose Driven Church timi cauk a ṭialmi ah le hmun dang zong ah hin a chim lengmangmi bia cu Pathian rianṭuan asilole Khrihfa zumtu kan si hi marathon tlik he aa lo ee tiah a ti. Zeitindah naa thawk timi nakin zeitindah na dongh ti hi cu marathon tlik zuamnak ahcun zeitin in dah kawltung na phak ti hi biapi deuh a si tiah a ti. Paul nih hin cu tlik zuamnak ahcun ka tha a dih umnak in ka chuah tiah Timote kuat hnih a ngan pali a hme pasarih pariat ah hin a chim. Nihin ah kannih zumtu zong hi Khrihfa tlikzuamnak thlam i cuanter dingah sawm kaan duhmi hna a si. Hebrew cakuat nih a ṭial tikah tlikzuamnak ahcun Jesuh i zohchih bu in tlik dingah a kan forh. Mah ṭhawnnak, mah thilti khawhnak timi i bochan si loin Jesuh i bochan bu in silole Jesuh i zohchih bu in tlik dingah a kan forh i cu Jesuh zohchih bu i tlik zuam cu nihin ah hin ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Hebru cakuat hi a ngan 11 kan rel a si si ahcun zumhnak kong a kan chimh i cu zumhnak kong ahcun zumtu hmasa hna i zumhnak tlikzuamnak asilole Khrihfa tlikzuamnak i kawltung a phan i laksawng zong a hmu cangmi hna mi tampi kong kha kan Baibal tuanbia Hebru 11 ah khin a kan hmuhsakmi a um. Hika zawn i a hme pakhat i kan relmi ah hin hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh tiah a ti. Laiholh i an vun leh tikah hin kha a tam tukmi tehte zumtu hmasa hna kan hmai a rak kal cangmi hna zumtu hna kong kha a langhter tikah zeitluk in dah kannih i kan i zohchun ding asilole thazaang kan i laknak ding ca i zumtu hmasa hna i an kan i zoh ding kong kha a kan hmuhsakmi a um. Cu nak hmanh in hika zawn ah biapi deuh ah a vun chiahmi cu Jesuh Khrih hi kannih kan hmai ah a tli chung cangmi Kawltung a phan i sunparnak laksawng Pa Pathian nih a pek cangmi a si caah cu Jesuh Khrih cu i zohchih buin tlik dingah hin Jesuh Khrih hi kan i ngei ti kha Hebrew cakuattu nih hin cakuat ṭialtu nih hin a kan chimhmi a si. Hi cun Hebrew 12 nih kannih zong tlik zuamnak ah kan tlik caan a si ve cang. Nihin hi kanmah caan a si. Atu hi kanmah caan a si. Cu tlik zuamnak ah cun kawltung lei ah Jesuh Khrih i zohchih bu in dengteo in a tlimi kawltung a phan khomi kan si khawhnak ding caah kan caan a si ve tiah a ti. Hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi cu Jim Lemons timi pa Dallas Baptist University i professor a ṭuanmi pa nih article pakhat a ṭial i Khrihfami tlikzuamnak asilole Khrihfa nun tlikzuamnak he tahchunhmi cu cu bantuk tlikzuamnak i a tlimi nih cun thil pali kan zoh a hau tiah a ti. A pakhatnak cu chunglei zoh ding a si tiah a ti. Looking in tiah a ti. Kan chunglei ah hin thlarau lei ah taksa lei ah zeidah kan chambaunak a um, zeidah kan i sersiam ding a um, zei hi dah kan i ralrin ding a um timi chunglei i zoh a biapi tiah a ti. A pahnihnak zoh ding a timi cu pawngkam zoh ding a ti. Looking around tiah a ti. Kan pawngkam kanmah he aa pehtlaimi kan u kan nau, kan hawikom, kan nupi kan vale, kan chungkhar, cu hna nih cun an kan dirkamh maw, tha an kan pe maw, asilole hnulei i a kan doktu dah an si timi kan pawngkam zoh a hau tiah a ti. A pathumnak cu hmailei zoh tiah a ti. Looking forward, looking ahead tiah a ti. Kan i tinhmi kawltung zeidah a si? Kan tlik hnawhchan zeidah a si? Kan nun hnawhchan zeidah a si ti hi zoh a hau tiah a ti. A palinak cu cunglei zoh tiah a ti. Looking up. Cunglei ah Khrihfa kan caah cun vancung ruahchannak, sunparnak ruahchannak cunglei zoh bu i kan tlik a hau tiah a ti. Cu he vun pehtonh in cun nihin ah kan tlangtar he vun zoh chih dingah thil pali vun zoh ka duhmi a si. A pakhatnak cu hika zawn i kan relmi a hme pahnih binak zawn kan zoh si si ahcun hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo timi zawnte hi si. Hmailei ruahchannak le nihin intuarnak phundang kan chim ahcun looking ahead future hope and endurance tiah ti usilaw. Hika zawn in Jesuh Khrih nih hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak tuar kha zei ah a rel lo tiah a ti. Cucu zeidah a chim duhmi a si hnga? Cucu nihin ah thazaang zeitindah kan lak ning a si hnga ti pakhatnak ah vun ruah dingah sawm kaan duhmi hna a si. Pathian nih Pa Pathian nih a pek dingmi sunparnak ruahchannak nih khan vailam cung i thihnak intuar khawhnak ṭhawnnak kha a pek. I cu bantukin nihin ah zumtu nangmah le keimah zong hi zungzal nunnak vanram ruahchannak he a nungmi kan si. Cu ruahchannak nih cun vawlei ah hin harnak, nganfahnak, lungretheihnak a phunphun kan tong ko lai nain cu kan i ruahchanmi ruangah cun ṭhawnnak a kan pek i tei khawhnak a kan pek i intuar khawhnak a kan pek ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi le nihin ah kan thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Paul nih hin Korin kuat hnih a ngan pali a hme hlei sarih hlei riat ah a chimmi cu harnak hmete caan tawi te kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai tiah a ti. Kannih kan i ruahchanmi, kannih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si tiah a ti. Cu ruahchannak nih cun vawlei kan nunnak ah hin harnak, lungretheihnak, nganfahnak, thilrit kan phorh zongah a phunphun kan nunnak ah kan ton zongah hin ṭhawnnak a kan pek i intuar khawhnak a kan pek ti kha Jesuh Khrih a nunnak in siseh hika Hebrew cakuat ṭialtu nih hin a kan cawnpiakmi a si. Chim duhmi cu zumtu hi Khrihfa i vawlei ah kan nunnak ah hin nun sawhsawh in a nungmi, duh paoh in a tlong lengmi kan si lo. Hi Hebrew cakuat nih a ngan 13 a hme 14 ahcun kannih cu a ra laimi khua a cuanmi kan si tiah a ti. Cucu kan i ruahchanmi khua cu a si. A ra laimi khua a cuanmi kan si tiah a ti. Cucu Paul nih zumtu hna i kan kawltung a si ti kha a cakuat ah a kan chimhmi a si. I cu kawltung cu Filipi a ngan hlei a ngan pathum a hme hlei thum hlei li kan zoh si ahcun cu kawltung lei ahcun laksawng hmuh awkah ka tli tiah a ti. Laksawng hmuh awkah khan tlik kaa zuam tiah Paul nih a ti. Nihin ah hin zumtu nangmah le keimah nih kan i tinhmi kawltung zeidah a si? Cu zungzal nunnak vanram cu Pa Pathian sunparnak cu kan i ruahchanmi le kan i tinhmi le kan kawltung a si ahcun nihin ah kan nunnak ah hin zeitin in dah cu kawltung nih a monghmi asilole cu tinhmi nih a monghmi kan nun ah hin zeidah kan nunnak ah a lang ti hi kan ruah ding le nifate biahalnak kan ngeih dingah biapi ngaingai. Paul nih hin Timote sinah ca a kuat tikah cu tlik zuamnak kong he pehtlai in cun hitin a timi cu Timote kuat hnih pali pasarih pariat ah tlik zuamnak ah khan ka tha dih umnak in ka chuah cang tiah a ti. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang, zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal tiah a ti. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang tiah a ti. Amah Timote zong kha tha a hei pekmi a hei forhmi cu Timote kuat khat paruk 12 ah hin zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha ngeihmi dihlak in khan i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam tiah a ti. Korin khua zumtu hna sin i ca a kuat hna zongah Paul nih a timi cu tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam ko nain a ti. Laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si ti kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u tiah a ti. Zuamnak ah tel ve a duhmi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cuti an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si tiah. Asinain kannih cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawltung fiang tein ka ngei. Kaa thongh tikah a ping a pang a thongmi bantuk ka si lo tiah a ti hna. Korin kuat khat pakua 24 27 kan rel si ahcun kan hmuh. Hika zawn i kan zoh tikah a fiang ngaingaimi cu zumtu kan nunnak ah hin kan i tinhmi kan kawltung cu zungzal sunparnak vancung ram kan i tinhmi a si ahcun cu kan i tinhmi nih cun nifa kan nunnak ah hin intuar khawhnak, ṭhawnnak, tha le zaang a kan pek ti kha hika zawn ah a kan hmuhsakmi a si. I zumtu nih hin kan hngalh ding le kan ruah lengmang ding, kan i ruah chih haumi cu laksawng hmuh dingah kawltung lei i kan tlik cuahmah lio ah hin harnak, lungretheihnak, hnahnawhnak, dawnkhanhnak a phunphun kan tong lai ti hi a si. Laksawng hmu kho lo dingin, kawltung phan kho lo dingin a kan dawnkhantu le hna a kan hnawhtu thil hi hi vawlei kan nun lamthluan hi Khrihfa tlik zuamnak i tlik kan i zuamnak ah hin cu bantuk dawnkhantu thil tampi cu kan tong lai ti hi kan ruah cia dingah a biapimi a si. I cucaah cun a tanglei ah pahnih pathumnak hi vun chim ka duhmi cu Hebru cakuat ṭialtu nih hin thil pathum in a kan cawnpiakmi a um. A pakhatnak cu a hme pakhat binak hi kan zoh tikah lam a kan dawntu thil kha kan kaltak awk a si, kan hlonh awk a si tiah a ti. Phundang kan chim ahcun kawltung lei hoih in vancung lei ruahchannak he hi vawlei Khrihfa tlik zuamnak i kan tlik cuahmah lio ah hin a kan dawn khantu thil kha kan kaltak hna awk, kan hlonh awk a si a ti. Pahnihnak cu kan tlaihchanmi sualnak kha kan hlonh ding a si. Kawltung phan kho loin kan i tinhmi hmu phan kho loin laksawng hmu kho lo dingin a kan ṭemṭawntu sualnak kha kan hlonh awk a si. A pathumnak cu Jesuh i zohchih buin tlik zuamnak ah a dongh tiang kawltung phanh tiangin tlik dingah a kan forhmi a si. I cucu kan vun zoh hmanh lai pakhatnak cu lam a kan dawntu thil kaltak hi a hme pakhat i binak ah a kan cawnpiakmi a si. Looking around a pahnihnak ahcun looking around laying aside weights and distractions tiah ka ti. Kawltung kan phak khawh lonak ding ah hin a kan dawntu thil kan kaltak dingmi kan chiahtak a herhmi tampi an um. Hika zawn ah hin thil dawnkhantu timi hi amah Hebrew cakuat i an ṭialnak i anmah an context ning ahcun kha zaangleknak i sport lei i a rak i celhmi hna nih tlik zuamnak ah tlik aa zuammi hna nih tlik zuamnak thil ruksai te hna i bei pah phun in zal te hna i bei pah phun in tlik zuamnak ah an i zuam bal lo. Nihin zongah marathon tlik zuamnak ah an i zuam tikah banian pakhat te an taksa a hup men te le bawngbi tawi te he khan zaanghlang tein an tli i cuticun kawltung lei ah laksawng hmu dingah marathon an tlik tikah zaanghlang tein an tli. Cu bantukin len te aa celhmi zaang aa lekmi nih tlik zuamnak aa telmi nih sport ah aa telmi nih Tahchunhnak ah nihin ah kanmah Lai context ahcun aa pai dingmi pawl nih paihṭhawng pawl nih an khing hna a rih tuk ah maw silole a zan tuk ah maw asilole boxing aa thongmi pawl nih anmah he an khing aa zatmi he i thongh kha a haumi khi si. Ṭhumh a herh ah ṭhumh a si i zanter deuh a herh ah zanter kha hika zawn ah hin a chim duhmi a si. A caancaan ahcun cu kan i ṭhumh dingmi le kan hlonh dingmi kan kaltak dingmi hna cu mah le mah i biapitter keimah ka si ve ti bantuk i i uahnak ti bantuk te hna cun duhfah hakkauhnak te hna vawlei thilri tlaihchannak te hna nahchuahnak te hna thinchiat aipuan thintawi ti bantuk te hna hi kan kaltak dingmi tampi an um. Kanmah cio tein ruat hna hmanh selaw kan nunnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah cu kan i tinhmi kawltung lei i laksawng hmuh ding i kan tliknak ah hin a kan dawnkhantu thil hnulei ah a kan doktu thil zeidah an si ti hi kanmah cio te i ruah ding i kan kaltak dingmi zeidah a si hnulei ah kan chiahtak dingmi zeidah an si ti hi a kan phentu a kan dawnkhantu zeidah an si ti hi kan ruah cio ding ah sawm kan duhmi hna si. Pakhat tahchunhnak bantuk i vun chim ka duhmi cu thongkhat zakua 70 kum ah hin American minu Florence Chadwick timi hi vawlei cungah tileuh lei ah minthang bik min a rak hmu i International Swimming Hall of Fame tiah min an rak pek mi nu. Khi Pacific Rili lei nitlak lei ah khin zeidah um kan ti si ahcun Catalina Island timi tikulh fate um i cuka tikulh in cun Los Angeles hi meng 20 le meng nga tikam ahcun meng 20 le meng khat aa hlat ti a si. Cu meng 20 le meng khat aa hlatmi cu tileuh bakin 1970 kum ah hin a rak leuh khawh ti a si. Nu a si, tileuh a thiammi a si. 1950 kum hnih ah hin a rak i zuam bal ti si. A no deuh lio te ah. Tikam a phak lai meng thum hrawng a duh ah hin tikam kha a phan kho lo i aa ngol ti a si. Interview an tuah i a timi hna cu zei ruangah dah na ngol tiah an ti tikah ka baat ruang zongah a si lo zeidang ruang hmanh zongah a si lo kha ni kha minmei a chah deuh i tikam ka hei hmu kho lo i cu tikam ka hmuh khawh lo tikah cun ka phan kho lai lo timi ruahnak ka ngei ngol ko ning tiah ka ti ka ngol bia a si tiah a ti. Hika zawn ah ka chim duhmi cu cu kawltung lei tinhmi lei vancung ram lei kan kal lio tlik zuamnak i kan tlik lio ah hin a kan dawnkhantu minmei a chahmi kan pawngkam ah kanmah he aa naihniammi kan nupi le maw kan va le maw kan hawikom maw hi a kan phentu a kan dawnkhantu an si kho. Cucaah cun cu laksawng hmuh dingah kawltung phan kho ding si ko nain cu bantuk nih cun kan nun a kan phenh tikah kawltung phan kho loin laksawng phan kho loin laksawng la kho loin a kan umtertu an si sual lai ti hi kan i ralrin ding ah sawm kan duhmi hna si. Micheu caah cun nihin ah hin kanmah lak zongah kan miphun lak zongah hin Khrihfa kan si kan ti Zumtu kan si kan ti. Mi cheukhat caah cun cu a kan phentu le a kan dawnkhantu cu din le ei te hna hi an si. Din le ei kan i sum kho lo. Laimi hi din le ei a thiam lo ngaimi kan si tiah ti si. Kan din ruang le kan ei ruang ah hin mual kan pho caan le kan si lo ning ningin thil kan kan ton caan hmun tampi a um. Pumsa duhnak a phunphun te hna hi a kan dawnkhantu an si. Pumsa duhnak tiah kan ti tikah Bible chung kan hmuhmi nulepa sualnak zong a si kho ko, dawhcah lo i nunnak te hna zong a si kho ko. Cun pumsa duhnak kan timi hi kanmah pumpak caah sualnak zong ah kan ruah theng lomi kan nun ah Pathian ah kan i pehtlaihnak le thlarau lei thazaang kan laknak caah a kan dawntu thil zong kha an si kho ko. Cu bantuk thil a kan dawnkhantu cu kan kaltak awk, hnulei ah kan chiahtak awk an si ti hi a biapi ngaingai. Efesa cakuat a ngan panga a hme 18 ah khin Paul nih a timi cu zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko tiah ti. Thlarau tu khan khat deuh u tiah ti. Cu zungzal nunnak vancung lei lam kawltung lei laksawng hmuh ding i kan tliknak ah hin zu le sa kan timi le din le ei kan timi le rit hainak kan timi hna hi a kan dawnkhantu an si ko. Cucu zu le sa le din le ei hna cu kanmah rawktu lawng an si. Thlarau tu khan khat deuh u ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Galati cakuat ah Paul nih timi cu a ngan panga a hme pakul in kan rel a si si ahcun pakhat le pakhat an i ral a ti. Pakhat le pakhat an i doh, an i nahchuah, an i ṭhen, ziar an i ngeih, zu an ri, an au an khuang. Cu bantuk a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo tiah a ti. Cucu vancung pennak lei lamkal kan hlannak ah hin a kan dawnkhantu an si. I ral, i doh, i sik, aukhuan. Mah cucu kanmah le kanmah kan i zoh tikah kanmah le kanmah cu miṭha cu bantuk lei ruahnak le lungput a ngei lomi ah kan i ruah caan um men lai nain caan tampi cu kan i hngalh lo kar zongah a kan dawnkhantu an si tawn. I cuahcun James le Peter cakuat chung zong ah hin kan hmuhmi cu James pakhat 21 ah a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Chunglei i kan nunnak i kan i ngeihmi cu bantuk ziar le zar le ziaza ṭhalo le cu bantuk lungput ṭhalo cu hlaw ko hna u. Peter kuat khat pahnih pakhat kan zoh si ahcun ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u, ziar ngei ti hlah u, lihchim ti hlah u, hrokhrol in um ti hlah u, nahchuah ngei ti hlah u, zawmhtaihnak bia hmang ti hlah u. Cucu vialte cu a kan dawnkhantu thil an si i kan nunnak ah hin hnu ah kan chiah ding an si. Nihin ah mino hna caah kanmah he aa naih bikmi kan hawikom hi cu tlik zuamnak lei vancung pennak lam lei kar kan hlannak hi a kan dawnkhantu an si kho men. Kan ngaknu kan tlangval zong an si kho men. Kan tlaihchanmi thil, Mino ka ti tikah mino lawng zong si lo kho men TikTok kan ti ma tu hi zei zeidah a um TikTok te hna nu le pa zong kan si Facebook te hna social media kan hmannak te hna hi cu vancung lam lei kar kan hlannak i a kan dawn khantu thil an si kho men. Nihin ah nu le pa kan nunnak ah Laimi kan nunnak ah kan theih pah lengmang thawngṭha chimnak an kan chimh pah lengmang. Kan i ralrin ngai a hau tawn mi hi America ah khua kan sak tikah materialism ti an ti i thil le ri chaw le va inn le lo ngeih le chiah mah hi biapi tuk ah kan chia he tiah kan kawl i cu bantuk inn le lo thil le ri chaw le va vawlei chaw le va le ngeihchiah te hna cu vancung pennak lam lei asilole tlik zuamnak i kawltung lei kan kalnak ah hin a kan dawn khantu thil an si ko. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan nun i check lengmang a haumi cu kan nun i check lengmang a haumi cu a kan dawn khantu thil zeidah an si? Kan i tinhmi kawltung lei ah hin kan kal kan tli maw kan kal maw ti hi kan ruah ding ah biapi ngaingai. Pathumnak vun chim ka duhmi cu kan tlaihchan pengmi sualnak hi hlonh ding tiah ti. A hme pakhat binak ṭhiamṭhiam a si. Looking in chunglei mah le mah i zoh. Putting off sins or old self tiah kan ti. Kan sining hlun, kan chunglei ummi sualnak kha kan hlonh tak awk a si, kan kal tak awk a si. Cucu vancung lam lei kan kalnak le hi Khrihfa tlik zuamnak lei kawltung lei laksawng hmuhnak ding ca i a kan dawnkhantu kan thilrit a si. Cu kan tlaihchanmi sualnak cu kan hlonh awk a si tiah Mi zeihmanh hi sualnak he vancung pennak ah luh khawh a si lo ti hi Pathian bia a si. Hika zawn ah hin sualnak kan tlaihchan pengmi sualnak kha hlonh ding tiah a ti tikah Mirang version cheukhat i an ṭial ning ahcun hitin a ti. Sin that easily ensnares us tiah a ti i ensnares timi biafang hi a hman i cu ensnares kan timi cu ṭemṭawn kan ti hnga maw? Zeiti maw hri nih ṭemṭawn i hling le so nih ṭemṭawn i ṭhang kho loin theitlai tlai kho loin a kan ṭemṭawntu kha sualnak tiah a timi cu si. Cucaah cun cu sualnak he cun vancung pennak ah ahohmanh a lut khomi kan si lo. Cucaah cun phunnawn kan chim ahcun sualnak he tlik zuamnak ah tlik khawh a si lo. Kha sualnak thilrit he khan tlik zuamnak tlik khawh a si lo. Laksawng hmu ding zong in kawltung phanh khawh a si lo ti a si. I laksawng hmuh ding ah hin kawltung lei i kan tliknak ah hin kan sualnak, kan ṭhatlonak kan hlonh hrimhrim a hau ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Paul nih Efesa zumtu hna sinah hitihin a cawnpiak hna. Nan rak nung tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u tiah a ti. Nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si tiah a cawnpiak hna. Efesa 4 a hme 22 23 ah. I cu bantuk cun Kolos khua i zumtu hna sin zong hin Paul nih ca a kuat hna tikah hitihin a cawnpiak hna. Nan chung i rian a ṭuan tawnmi vawlei pum duhnak, nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thin ṭhat lo te hna le hakkauhnak te hna hi nan hlonh awk a si. A pehmi cu hakkauh hi siasal biak phunkhat a si. Kolosa ngan pathum a hme panga. I cucaah cun sualnak kan ti tikah hin a sullam kha chim ding tampi um lai nain atui Paul nih a cakuat ah a kan chimh tikah hin pumsa duhnak hi sualnak lei a kan kalpitu a si zungzal. Korin cakuat a si ah Paul nih timi cu nan pum Pathian biakinn a si kha nan hngal maw? Nan hngal lo dahra? Cu Pathian biakinn thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw tiah a ti. Hi kan pum hi pumsa duhnak dawhcah loin nun duhhiarnak hornak tiah a ti hi ka zawn ah hin thin ṭhat lo te hna cu bantuk cu sualnak lei a kan ṭemṭawntu an si. Cucu kan hlonh a hau ti hi a kan cawnpiakmi si. Roma ngan 13 a hme 12 14 kan rel tikah Paul nih a timi cu muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u si law a ti. Ceunak chung i ral doh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cercur in um hlah u sih. Rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih. I nahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u tiah a ti. Hika zawn a vun chim duhmi cu cu zumhnak tlikzuamnak marathon tlikzuamnak kawltung lei hoih in kan tlik i laksawng hmu ding i kan tliknak ah hin a kan dawnkhantu thil kan tlaihchanmi thil sualnak pumsa duhnak Pathian he kan i pehtlaihnak a mui a chiattertu le a kan ṭhentu thil cu tlikzuamnak ca i kan khing a rihtertu, a kan ṭemṭawntu, hnulei a kan doktu thil cu kan hlonh hna awk le kan kaltak hna awk a si tiah a ti. A palinak le a donghnak i vun chim ka duhmi cu cu bantuk i kan kaltak ding le kan hlonh ding le a kan dawnkhantu le sualnak thil cu minung sinak in minung thil ti khawhnak in hlonh khawh le kaltak khawh a si lo. Jesuh Khrih hi kan i zohchih awk a si. Cu kawltung lei i kan tliknak ahcun laksawng hmu ding i kawltung phanh ding ahcun kan i zohchih dingmi cu Jesuh Khrih lawng lawng a si ti hi a si. Zeicah kan ti si Jesuh Khrih cu sualnak a ngei lomi Pathian Fapa a si. Minung tling sinak kha aa lak i vawlei ah taksa in a nung. Jesuh cu sualnak a ngei lomi a si. Cu sualnak a ngei lomi Jesuh Khrih nih cun Pa Pathian nih a pekmi sunparnak kha aa ruahchan tikah cu aa ruahchannak nih cun vailam cung i misual mi hna thihnak ningzahnak kha zei rel loin vailam cung i thihnak kha nangmah le keimah ai ah aa chawnh i cu vailam cu aa put i aa phorh i nangmah le keimah hmai ah hin kawltung lei ah a tli i laksawng sunparnak cu a kan hmuhpiak i Pa Pathian orhlei kam ah bawi ṭhutdan orhlei kam ah a ṭhumi Jesuh Khrih kan i zohchih awk a si ti hi si. Looking up, fixing our eyes on Jesus tiah kan ti. Jesuh Khrih kan i zohchih awk a si. Hika zawn ah hin kan i zohchih awk a si timi hi a vun fianter tikah a fiang ngai ko nain a sullam an hei fianter ning ahcun vawlei thil dang kha timh ciammam in mertak a si. Hika an thil na hmu ko, din ei awk maw, asilole zoh duh awk maw, tongh duh awk maw, vawlei sinak in minung sinak in duh awk thil tampi a um ko nain cu thil vialte cu timh ciammam i mertak i Jesuh Khrih zohchih kha hika zawn hin a chim duhmi khi si. Fixing tiah a timi, fixing our eyes on Jesus tiah a ti tikah. Cucaah cun Pathian nih hin Joshua sinah khan bia a cahmi ralrin a pekmi a um. Israel mi cu Moses nih a hruai hna. Moses a hun changtu ah Joshua kha thim a si tikah Joshua nih Israel mi kha Kanaan ram luhpi dingah hruai aa timi Joshua cu mino te a si. Pathian nih timi cu khuazeika na kal hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh kehlei ah siseh i mer hlah tiah a ti. Joshua a ngan pakhat a hme pasarih kan rel tikah kan dihlak a tuanbia kan hngalhmi si. Joshua nih Israel miphun kha Kanaan ram phanhpi khawhnak ding caah Pathian nawlbia lawng kha a nunnak ah pakhatnak ah a chiah i Pathian nawlbia lawng kha aa sehchih ding a keh le a or ah thil dang tampi a um. Cu bantuk cu timh ciammam tein hrial timh ciammam tein mertak in Pathian nawlbia lawng kha aa sehchih i cu nawlbia pakhat lawnglawng cu asilole cu nawlbia cu pialtak loin a zulh a herhnak kha Pathian nih a cawnpiakmi si. Nihin ah nangmah le keimah zong hi cu vancung lam lei Khrihfa tlik zuamnak lei ah kawltung lei ah kan tlik cuahmah tikah Jesuh kan i zohchih i amah Pathian bia kha fek tein kan i tlaih i cu Jesuh zohchih bu i kan tlik lawnglawng ah hin kawltung lei ah a phan i laksawng a la kho ding kan si ti hi Bible bia a si. Cucu thazaang kan lak ding a sawm kan duhmi hna si. Paul nih Kolos khuami hna sinah ca a kuat hna tikah nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh ṭhan nan si cang a ti. Jesuh Khrih sinah a tho ṭhanmi nan si cang. Cucaah a ti. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i sehchih hna u. Cucu lung i i sehchih kan ti. Vawlei kan nunnak ah kan ke kan or kan pawng kan kam ah Satan tukforhnak, vawlei thil le ri le chaw le va le nun nun nuamhnak caah thil tampi kan pawngkam ah a um. Kan ton. Kan pawngkam ah cu bantuk tampi an um. Sihmanhsehlaw cu bantuk vialte cu timh ciammam in kei cu kawltung lei ah a tlimi ka si, laksawng hmuh awkah a tlimi ka si timi ruat bu in intentionally timh ciammam in cu vawlei thil cu hnulei ah chiah silole pahnihnak ah chiah i Pathian kha pakhatnak ah chiah i hika zawn ah Kolos khuami hna sinah a timi cu vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u tiah a timi cu cunglei Pathian nih kan caah a kan chiahpiakmi laksawng cu kan thinlung ah kan nunnak ah kan i seh chih i cu laksawng hmu ve ding i kawltung lei ah a tlimi kan si ding hi Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Khuai kong khi an chimmi ka relmi pakhat te um i khuai khi a pum le a thla khi scientist pawl nih an zoh tikah a pum le a thla khi an zoh tikah khin a zuang kho ding a si lo an ti. A thla khi a pan te a si, a hme te a si, a pum khi le a ngan i khuai khi a zuan khawhnak cu cunglei le a hmailei a zoh khawh ruangah a zuan khawh khi si. Cun a thla khi helicopter i a pangka bantuk khin khin aa her khomi a si ti a si. Cu cunglei le a hmailei a zoh khawh lo ahcun khuai hi a zuang kho lo ti si. Cucu zumtu kan nunnak zong ah hin khuai bantukin cunglei kan zoh lo. Cunglei i a ummi thil kha kan lung in kan i seh chih lo i kan hmailei i a ummi kawltung kha fiang te kan zoh lo ahcun kan pawngkam i kan keh kan ortu sualnak lei ah a kan pialpitu kan thilrit an si kho ti hi hika zawn ah hin vancung pennak zungzal nunnak kawltung lei ah laksawng hmu dingah a tlimi kan si ti hi kan thinlung mitthlam in cuanter hna usih law cu kawltung lei ahcun laksawng hmu dingin kan tlik tikah kan i zohchih dingmi cu vawlei chaw le va a si lo, fimnak thiamnak a si lo, minung thil ti khawhnak a si lo, Jesuh Khrih lawng lawng hi a si. Cu Jesuh zohchih buin cun kawltung lei ah tlik ding hi i zuam hna usih ti sawm kaan duh hna. Donghnak ah Baibal ka relmi ka vun rel ṭhan hmanh lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawi ṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Ima cu cuti-hin ka vun rel ṭhan hmanh lai. Hi tlukin a tammi tehte bu nih kan khan an kan kulh caah hin ralṭha tein tlik zuamnak ah i zuam u sih law laksawng hmuh awkah kawltung lei ah tli u sih. Cu tlik zuamnak ah a kan dawntu le a kan ṭemṭawntu sualnak vialte kha hlonh dih hna u sih law Jesuh i zohchih buin laksawng co awkah kan tha a dih umnak chuah in kawltung lei ah cun tli hna u sih. Zei bantuk harnak le lungretheihnak hmanh nih hna kan hnawh hmanh seh, kan i ruahchanmi kan music director nih hin Pathian nih thlaw kan chuah i pahrang zong a pek i cacawn ning ani ah khan Hihi ka thawngṭha chim dingmi si tiah ka chim i choir hla a kan phuahpiak i kan chimmi a kan bawmtu ding zongah kan mino hna nih choir in an kan sak piak ding si. Kan i lawm tuk. Kan music director zong Pathian nih thluachuah pe chin seh law a sunparnak ca hmang chin ko seh. Kan chimmi a ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuah piak ko seh. Nihin kan zapi te kan rel dingmi Baibal Cathiang cu Salm number 2 si. Kan zapi tein kan dir hna lai i hmunkhat tein kan rel ṭi hna lai. Kan hmuh ahcun rel ṭi hna usih. Zeicahdah miphun hna nih ralthawhnak khua an khan i an mi hna nih thil ṭhahnem lo dohnak khua an ruah? An siangpahrang hna le an uktu bawi hna nih Bawipa le Bawipa nih a thimmi siangpahrang doh awk khua an khan. An i thawh i an kengnak hri kan chah u sih law hlawt u sih an ti. Bawipa nih vancung i bawiṭhutdan cun thin a run hna i capo ah a saih hna. Thinhung ngaiin an sinah bia a chim i a thinhunnak nih cun an thin a phanter hna. Aa thawh i Zion Tlang thiang chungah ka siangpahrang cu ka chiah cang a ti. Bawipa nih a chimmi cu ka thanh lai tiah siangpahrang nih a ti. Cu a chimmi cu hihi a si. Bawipa nih a ka thawh i, Nangmah cu ka fapa na si. Nihin ni ah hin kaan hrin. Ka hal law miphun vialte hi nangmah kan pek dih lai. Vawlei hi a dihlak in nangmah ta a si lai. Thirfung in na uknak Cucaah siangpahrang hna ka bia ngai tuah u. Uktu bawi hna hngal cang tuah u. Bawipa cu ṭih bu tein a rian ṭuan tuah u. Therphang in um law hmaiah kun tuah u. Cuti a si lo ahcun a thinhunnak kha khulrang in a alhmi a si caah a thin a hung lai i nan thi sual lai. Amah cungah aa dormi cu thluachuahmi an si. Tampi kaa lawm. Kan ṭhu ṭhan hna lai. Do, do, Leicung kan nunnak ruah tikah ton caan a um i ṭhen caan a um. Thinlung cu liam ko hmanh seh, Pathian pekmi thluachuah ni ceu dawh lunglawm tein rianṭuan caan kan ngei. Kum a liam i a tlung chin, maw kum thar lung. Duhdawtnak kut nem tlai in lengṭi u sih. Maw kum thar kum thar thluachuah tlamtling he rung lut law vancung vancung pennak tlung hram seh. Bawipa hmaiah kun hna usih. Nunnak a neitu kan biakmi kan Pathian, kanmah kan thil ti khawhnak ruangah le kan phut kan tawk ruangah si loin na dawtnak na vel a thuh tuk a san tuk caah kum 2025 lunglawm tein na kan luhpi i na thluachuah thar he kum thar na kan phakpi caah nunnak a kan petu kan nunnak nihin ni tiang a humtu Bawipa na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Maw kan Pathian, na fale hika hmun ah kan rat tikah hin kan sining cio in kan phurhmi thilrit ai dang, kan sualnak ai dang. Bawipa kan Pathian kan thinlung a kan uktu a kan ṭemṭawntu thilri ai dang. Nang cu minung kan nunnak kan hliah kan thlek tiang a hmu dihtu Bawipa na si caah kanmah le kan herh ning cio in thluachuahnak kan pe hram law. Maw Bawipa, hika hmun i kan chuah tikah thilrit zaang tein thilrit phurhmi um ti loin kan chuah khawh nakhnga na zaangfahnak kan cungah ṭhum ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah hin a hlei in na sinah lawmhnak chim kan duhmi cu Pu Hniar Mang nih nangmah nih thlaw na chuahmi chungin biakinn saknak caah phaisa 200 a rak in pek. Bawipa, nangmah nih a rianṭuannak le hmailei a nunnak ah theihhngalh piak law, cinken piak law, thluachuah bawngmal a tuah thla a si i a fapa Emmanuel Van Uk Hnin a chuah thla zong a si. An nufa in lunglawm tein chuah thla sunglawi an phak caah na sinah biakinn ṭamhnak ding caah pangpar dawh te an in pek. Nangmah nih cohlang law chungkhar cungah na thluachuahnak um selaw thluachuah camtuak a phanmi Siama Sansan le a fapa Ukpi cung zongah a thar in na thluachuah tlung ko seh tiah an ca thla kan cam. Lawng si loin maw kan Pathian 2025 na kan luhpi tikah hin ministry vialte hruaitu dihlak si usih, committee vialte hruaitu dihlak si usih, Bawipa nangmah lei ah kar kan hlan ṭhan i a luanciami kum 2024 hnak ṭhawng deuh in na sunparnak caah na lianhngannak caah kan thazaang kan nunnak a hmangtu kan si khawh nakhnga kan nunnak hi a thar in kan cohlang law na sunparnak caah kan hmang ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, kan Khrihfabu te zong hi nihin ni tiang thlaw na chuah i na kalpi i Bawipa nangmah lamhruainak thawngin hmailei kan nor chinchin ko ti kan zumh caah na cungah kan i lawm. Tukum kan tlangtar bantukin kan zumhnak hi phuannak tiang lawngah a dihmi si loin tuahsernak ah ai telmi tuahsernak tiang a phan khomi zumhnak kan phak khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, culawng si loin a dam lomi, a zaw a fakmi na fale vialte ca hika hmun in thla kan campiak hna. Caan sau zawtnak in a zaw cangmi na fale vialte cung zongah na thluachuahnak um ko seh. Bawipa hleice in kan fapa Moses atu tan hi Bawipa kimu ai ronh cuahmah lio si ti kan theih. Bawipa hi si le ai a takpum chung i a luh tikah Nangmah nih khuaruahhar in kan hman piak hram law a cancer hrik vialte a that dih i damnak in Bawipa sizung zong an chuah khawh nakhnga Cyrus pa siseh Emily nu siseh Bawipa kan Pathian pi ni hniar siseh Culawng si loin caan sau a kuat cangmi hna Pu Hre Kio le a dangdang ka nu Van Lian nu tiangin Bawipa an nunnak nangmah kut chungah kan in chanh. Damnak hmu hram hna selaw an tuar innak zong hi nem deuh hram seh tiah na sinah thla kan cam. Na fapa Ceu Hmung zong sizung ah a um tiah thawng kan theih. Bawipa an thlopbulnak vialte nangmah nih thlaw kan chuahpiak law dam tein sizung in a chuah khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Culawng si loin tlangrai in a cumpi a khuhmi minung tampi an um. Inn zongah a zual hma deuhmi a kuahmi an um i Bawipa hika ai pummi hrimhrim zong taksa in a dam lomi tampi an um. Nangmah sin a rami damnak kan halpiak hna. Na hna a tlak ahcun Bawipa nangmah nih damnak kan pekpiak ko hna tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Culawng si loin maw kan Pathian kan fale hna sianginn a kaimi vialte caah siseh, rian a ṭuanmi vialte caah siseh thla kan cam. Nifatin nangmah he i lo chin lengmang in kan nunnak hmai kan nor cio nakhnga kan rianṭuannak company ah zohchun awk tlak fanu fapa kan ser ko. Kan sianginn kainak hmunhma cio ah bochan awk tlak le zohchun awk tlak fanu fapa cio ah kan ser law Bawipa nangmah sunpar lianhngannak caah vulei i na kan pek chungmi kan nunnak na zuah chungah hin maw kan Pathian na sunparnak na lianhngannak a langhter khotu kan si cio nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Thla kan cam lengmang bantukin kan ram te, kan Lairam te siseh, kan Myanmar ram siseh ai thleng rih lo. Fahnak, huatnak, thahnak, thisen luannak in a khat rih ko. Kan thlacamnak zong Bawipa na sinah kan in halnak zong a caan a sau cang. Bawipa tukum cu kan tuar a nem deuh kum si ko seh. Si kho selaw tukum cu Bawipa I kahdohnak zong a dongh kum siseh law remdaihnak ser kum si cang ko seh tiah thla kan cam. Cuticun inn le lo a fuh ngam lo i khua i a um ngam lomi na fale vialte hna zong nih an rak kir ṭhan i hnangam lungdai tein Bawipa kan khua le kan ram te ah khua an sak ṭhan khawh nakhnga na zaangfahnak in kan bawm ko tiah na sinah thla kan cam. Culawng si loin tu lio ah American ram chungah snow a tam tuk caah harnak a tongmi state tampi an um. Bawipa na zaangfahnak kut an cungah chuang law luatnak, damnak, himnak hmuhter ko hna tiah an ca thla kan cam. Tu lio ah Los Angeles ah meifak tukin a kangh caah maw kan Pathian minung nunnak minung 11 tiang nunnak a liam i a tlaumi theihmi minung 13 tiang an si cang tiah thawng kan theih. Inn le lo tampi a kang i an neihchiah an sung i minung tampi zong an tlau i kawl hawl khawh loin a ummi tampi an um tiah thawng kan theih. Bawipa firefighter minung tampi zong nih an nunnak himnak hmanh zuah loin cu khua le cu minung hna nunnak khamh dingah atu hi nunnak pek in rian an ṭuan cuahmah lio a si. Cia cun hi mei zong a rauh hlan an hmih khawh nakhnga Bawipa nangmah nih na sermi thli le ruah cungah nawl neitu Pathian na ṭhawnnak i langh ko tiah na sinah thla kan cam. Hi bantukin mipi harsatnak an ton lio ah truck in rawl a zuarmi na fale hna zong nih Bawipa anmah pumpawcawmnak rian kaltak in mipi caah ti le rawl an rak pek hna i restaurant tampi zong nih Bawipa firefighter pawl caah an rawl dawr an on i ti le rawl an chanh hna i company tampi le rianṭuannak tampi zong nih Bawipa ti le puan thiangmi an pek hna i an nunnak humnak ding caah minung tampi cawlcang in rian an ṭuan tikah hin hi kan tonmi nih Bawipa a kan cawnpiak komi cu vawleicung neihchiah thil le ri a hmun lo ti hi a si. Cucaah cun kannih na fale zong Bawipa nifatin kan nunnak a uktu hi vawlei thil le ri le neihchiah a si lo ding hi na kan cawnpiak ko ti hi fiang tein atu tan ah kan theih. Cu lawng si loin Harnak timi vawlei kan nun chungah aho cung paoh ah a tlung kho ding a si i mi pakhat khat nih kan pawngkam nih harnak an ton tikah inn paṭha si ding nunnak le thinlung put nei ding zong Bawipa tutan ah hin na kan cawnpiak hringhran. Kan si khawh tawk cio in a harmi caah bawmtu ṭha kan siter ko. Vawleipi zongah daihnak um sehlaw vawlei nih a chuahpimi harsatnak siseh, minung le minung kan i pekmi harsatnak siseh, dih sehlaw vawlei hi daihnak in nangmah na hruaimi Bawipa nangmah lawnglawng a cungah bawi na si i daihnak in na penmi vawlei ah kan serpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun ah Bawipa kan pumhnak a hramthawk in tu tiang na kan hruai ca kan i lawm. Dam tein kan umnak cio ah nang nih lam kan hruai law nifatin kan nun man hi Bawipa rel zia thiammi le na sinah lawmh zia lawmhnak bia chim zungzal mi zumtu ṭha kan siter ko tiin na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Nihin Bawipa biakinn thiang chungah rak chuak khomi zumtu nu le pa nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung seh law zarkhat chung nan tlonlennak nan kawl nan hawlnak cio Bawipa nih lam in hruai hna seh thluachuahnak he numpi cio ko hna seh. Thawng thanh cang bantuk khan um dih tikah a trip to homeland report peknak kha um lai i tan khawh cio zong i zuam ding in hika hin kan von in sawm ṭhan hna. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Nihin hi ni thianghlim ni ah Bawipa a biakinn thiang chungah ra in hmunkhat te ah Bawipa a bia ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah siseh, Bawipa bia aa hrawm i hmunkhat te ah Bawipa a thangṭhat ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him now. How great, how awesome.